Dai ni gaw Mawshe hte Hkanan mung ngu ai ga baw hte Karai Kasang a hkum tsup ai tsawra myit a magam amu hpe jawm yin la ga. Esaia daw kaba 55 kaji 9 hte maren, Karai Kasang a myit ai lam gaw an nau ni myit ai hta galoi mung grau tsaw nga ai. Mawshe Hkanan mung n mu shang ai a mabyin hpe chye wa ai ni a myit hta pru wa ai ga san gaw, hpa majaw Mawshe Hkanan mung n mu shang ai kun, ngu ai re. Ndai ga san a mahtai hpe Bu Hkawm daw kaba 20 kaji 12 hta tsun ai gaw, Yehowa Mawshe yan Arun hpe tsun wu ai chyawm gaw, Israela amyu masha ni a man e ngai ye shagrau sha-a na hku nan ngai ye n kam n sham myit dai majaw, ndai shawa hpawng hpe ngai jaw ai mung de nan woi shawn lu na myit dai n rai, nga ai. Ndai hpe mu hkrup dat ai hte an nau ni a myit hta pru wa ai myit gaw, Karai Kasang hpe ari jaw dik ai Karai Kasang hku myit hkrup kau kau rai chye ga ai. Kaja wa nga yang, Karai Kasang gaw an nau ni hpe tsawra matsan dum dik ai Karai Kasang she re. Mawshe Hkanan mung n mu shang ai lam hte seng nna, lam kaba masum hpe mu lu ai. Nambat langai, asak hpring mat ai majaw re. Shawng nnan na shinggyim masha asak gaw n htum n wai asak re. Hkrat sum ai prat kaw na gaw shaning 1000 re. Noa prat kaw na gaw shinggyim masha asak 120 ning re. Ningpawt Ninghpang daw kaba 6 kaji 3 hta mu lu ai. Mawshe si ai ten hta asak 120 ning rai sai. Tara Jahprang daw kaba 34 kaji 7. Mawshe gaw masha hkrung lu na asak hpring mat sai majaw, Hkanan mung n mu shang ai re, ngu hpe nambat langai hku mu lu ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang hpe shagrau sha-a ang ai hte maren n shagrau ai majaw re. Bu Hkawm daw kaba 20 kaji 12 hta myit anhte hti sai. Mawshe hte Arun gaw Israela kashu kasha ni a man e Karai Kasang e shagrau sha-a n galaw ai majaw, Hkanan mung n mu shang ai lam tsun da ai. Meriba shara kaw amyu masha ni lu na hka n nga byin ai ten, Yehowa Karai Kasang gaw ndai lunghkrung kaw na hka jahpaw ya na ra ai, ngu nna Yehowa hpe shagrau sha-a ang ai. Rai tim, shan gaw, gumlau masha ni e madat mu, an nanhte a matu dai nlung hta na ntsin shapraw jaw na rai nga ga ni? Nga nna shanhte hpe tsun let, Mawshe gaw shi a lata sharawt nna dai lunghkrung hpe dawhkrawng hte lahkawng lang kayat wu ai. Shaloi ntsin law law pru wa nna, shawa masha ni hte shanhte a yam nga ni ntsin lu ma ai. Bu Hkawm daw kaba 20 kaji 10, 11. Asak hkrung lu na matu ahkyak dik ai hka hpe Yehowa jaw ya yang, Karai Kasang hpe gaw n shagrau, tinang hkum tinang mahtang tsun shagrau la hkrup ai majaw, Mawshe Hkanan mung de n mu shang ai re lam ka matsing da nga ai. An nau ni galaw lu ai magam amu shagu hta Karai Kasang hpe arawng jaw nga ga, kamsham nga ga. Nambat masum, matut nna n pu ba shangun mayu ai majaw re. Ya sha tsun ai mabyin hku nga jang, Karai Kasang gaw ari jaw dik ai Karai Kasang hku mu hkrup kau sa na sai. Rai tim, kaja ja gaw tsawra matsan dum dik ai Karai Kasang she re. Mawshe a prat ten na masha a asak gaw 70 ning, hkam kaja n-gun ja yang 80 ning, de a gumrawng shara gaw yawn hkyen hkrai re nga, Shakawn Kungdawn 90 daw kaji 10 hta dai hku mu lu ai. Hkanan mung de shang wa na lam gaw, majoi pyaw pyaw lahpyaw hpyaw nna shang wa na n rai, majan gasat nna woi shang wa ra ai. Dai ten hta Mawshe gaw hkrung ang ai asak 120 ning mung rai sai, matut nna n pu ba shangun mayu ai majaw, Hkanan mung hpe yu mada la shangun nna, Hkanan mung hta grau pyaw ai Karai Kasang a mung de jahtawt la sai, Karai Kasang a hkum tsup tsawra myit hpe hkam la shangun sai. Dai majaw, an nau ni a asak hkrung lam hta, masha hpe kabu myit dik hpa hte daw jau lu ai lam, mai kaja amu galaw lu ai lam, yup pyaw mat wa ai lam, yawng mayawng gaw, Karai Kasang a hkum tsup tsawra myit a lata amu kata hta rai nga ai ga ai hpe, myit mu myit hkut let, Karai Kasang hpe kamsham ai makam ngang ngang, Karai Kasang hpe arawng jaw rai nna sak hkrung nga ga, ngu nna, mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.